Horas bangso Batak. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus ma tongtong na mangaramoti hita di ingananta be. Amin. Damang dainang na hinaholongan, ya, di dia pe hita maringanan. Jadi marnida angka na masa di tingki nuaeng on, diajak hita ingkon semakin peka, pahusorhusorhon angka na taida, na tabege, jadi semakin masuk dalam perang ideologi. Jadi hati-hati hita asa tetap hita fokus, tajabothon dirinta. Adong sada ayat na mansai porlu jala bagas naeng rajumanta tu dirinta sandiri. Jadi dohononku pe, au ndang na merasa hebat, ndang na pamalomalohon, alai sebagai halak Batak, apalagi halak Kristen au, porlu do pasahaton aha angka na binoto manang na boi binahen tanggapan. Jadi unang gabe asing pikiran ni angka dongan rupani. Na sharing ma hita manang nidokkon, ya, berbagi pendapat, ya. Jadi ayat na mansai arga on porlu bagas naeng antusanta. Ima di 1 Musa 1 ayat 26 on. Didok dison, 1 Musa 1 ayat 26. Dung i mangkuling muse ma Debata: Tole ma, itatompa ma jolma tumiru rupanta tudos tu pangalahonta, asa dirajai dengke angka na di laut, dohot pidong angka na martongatonga langit, dohot angka dorbia ro di sandok tano on, nang sude gulokgulok angka na manjirir di atas tano on. Na gabe topik utama dison, adong hata ni Debata mandok: Tole ma, itatompa ma jolma tumiru rupanta tudos tu pangalahonta. Molo di bahasa Indonesia Alkitab didokkon, di Alkitab, berfirmanlah Allah, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa kita, supaya mereka berkuasa atas ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara, dan atas ternak, dan atas seluruh bumi, dan atas segala binatang melata yang merayap di bumi. Baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa. Nah, molo di bahasa Batak agak tekananna bagas ate, alai didok dison, itatompa ma jolma tumiru rupanta tudos tu pangalahonta, pangalaho. Molo nangkin i seturut dan segambar. Jadi bahasa Indonesia, bahasa Batak, sahat tu pangalaho. Jadi marhite ayat on, ise do hita? Tontu diondolhon ayat on do, tumiru rupanta tudos tu pangalahonta. Berarti rupa ni Debata, pangalaho ni Debata. I do na naeng sitompaonna di jolma i. Jala i do na tinompana. Berarti jolma i do tiruan ni Debata dohot nang di pangalahona. I do kan? Ndang pola na maol rantusan. Jadi jolma i do tiruan ni Debata sian segi rupa nang tu pangalaho. Jadi sian ayat on boi dohononta, ndang siluluan be Debata sebenarna molo memang tasadari do da. Sipata kan jotjot do hita, ai dia do Tuhan on? Boha do Tuhan? Kita selalu bertanya bahwa oknum Tuhan itu seperti berada di suatu tempat, maringanan di sada inganan. Hape nga jelas-jelas jolma i do tiruan ni Tuhan. Bahkan pangalahona. On ma ra na bagas na naeng sirajumanta. Tasadari manang na ndang i, ya mari kita bertanya kepada diri sendiri, siapakah kita? Ise do hita sasintongna na mangolu? Ise do hita? Hea do tarajumi bagas ayat na saayat on, bahwa na hita do tiruan ni Debata. Nah, on do ra sirajumanta na bagas. Jadi alani tondi do Debata. Tondi do nang sibolis. Boha didokkon tondi na hodar. Ya, jadi akal sehat ingkon lurus. I do tutu. Sude segala situasi na dua on ada karakter masing-masing. Songon dia do lomo ni roha ni Debata, songon dia do pangganggu ni sibolis. Nah, kan? Ndang adong be rahasia sebenarna. Mari kita mengenal Allah melalui Yesus Kristus. I do tutu. Jesus naung ro tu portibi on. Sian i ma hita mananda Debata. Songon dia do Jesus di tingki ngoluna? 33 taon ngolu ni Jesus di hasiangan on. I do tutu. Tabolak-balik, tajaha Bibel i, tatonton pilimna i, ndang masalah. Asa haru tangkas tatanda ise do Jesus, manang songon dia do Jesus. Asa marhite panandaionta di Jesus i, dapot hita unok ni haporseaon i. Songon dia do sibolis mangago jolma i. Nah, boi do tong berengonta. Songon dia do si Petrus margabus. Songon dia do si Judas manjehehon. Kan adong do disi dibaen angka perbandingan. Holan sian i sungkun-sungkun antong. Tauhur do tu rohanta, angka na tajaha, na tabege, kan i do. Nah, hurasa molo jamot do hita disi, pasti ndang pola gaor angka pingkiranta. Pasti pangullus ni angka na masa i pe, boi do hita pamanat. I do tutu. On do na binereng sian na masa nuaeng amang inang. Songon na gabe godang marpanungkun jolma i. Boha do, boha do, boha do. Jadi ayat na saayat on porlu tapamanat tu dirinta be, asa unang gabe mura-mura hita goyang manang na tarrimas hita. Jadi dengan sendirinya Tondi Porbadia manang didokkon Roh Kudus akan terus bekerja. Waktu i do akan menjawab segala sesuatu, baik buruknya perilaku seseorang. Waktu akan terus berputar. I ma amang inang na boi sipasahaton marhite na saayat on. Ingkon tasadari do dirinta ise. I do, tasadari do dirinta ise do hita. Aha naung taulahon? Aha naung taulahon? I do tong. Ai mangolu pe hita, gratis do. Marhosa pe hita, gratis do. Sehat pe hita, gratis do. Partingkian na tabunus di sepanjang ngolunta, gratis do. Nah, tontu kan sadaranta ma nian i. Ise do na mangalehon i? Adong do nampunasa i? Adong Tuhan i. Alai boasa hita mangolu sehera holan naeng mangalului kepentinganta? I do tutu. Mengabaikan pemilik hidup itu sendiri, dan kita seolah-olah hidup untuk diri kita. On do tutu. Ujungna, ya, banyak yang salah. I do. Jadi aturan tidak pernah salah memang. Ya, tidak pernah salah. Yang salah itu adalah oknumnya. Makanya ada dua aturan, ya, ada dua aturan. Hukum adat untuk manusia, hukum kasih untuk Tuhan. Jadi di tingki on nuaeng agak bentrok, ya. Jangan mau terkejo. Adat do, adat ni jolma do, manang lomo ni roha ni Debata do. Nah, on gabe sehera na terbentur, ya. Padahal tidak terbentur. Molo olo hita mamereng sian roha na ias. Molo bagas hita mangalapati, sasintongna saling melengkapi do adat dohot lomo ni roha ni Debata, manang didok ma istilahna agama. Adat mambaen hita martutur, ya, natoras tu ianakhon, na mariboto, na markakak beradik, na martulang, marnamboru, marlae, dohot lan na asing angka tutur. Itu tutur adat. Nah, na gabe sipadomuonta, manang na gabe sungkun-sungkun sada di tonga-tonga ni adat i, adong do holong disi? I do tutu. Boha do holong marnatua-tua, boha do holong markakak beradik, boha do holong mariboto, boha do holong marnamboru, martulang, dohot angka na asing. I do tutu. Nah, dison do ro agama. Unang ma holan panjouon tutur i. Alai ingkon adong ma disi holong marnatua-tua, holong marianakhon, holong marabang, holong maranggi, holong mariboto. I do tutu. Jadi tutur i dohot paradaton i ingkon di bagasan holong ma hita ulahon, kan hita songon i do nuaeng pembagianna, unang dipisah. I do tutu. Ai holong i do na palambokhon, patotahon, menyempurnakan perbuatan ni jolma i. Kan i do nuaeng kan? Unang dipisah. Adat unang toho, agama unang toho. Nah, ketika ini dibenturkan, ada kepentingan-kepentingan di sana. Hati-hati kita. Hati-hati kita. Jadi, unang moleng-moleng. Na pasingkophon do agama i di adat i. Unang dipisah. Agama juga tidak boleh arogan. Tabereng di ngolu ni Jesus. Menghormati budaya Jahudi kok. Dihormati do budaya Jahudi. Jala diulahon ibana do i. Alai dipasingkop nanget-nanget. I do tutu. Songon na nidok di na sebelumna, dipamalum Jesus na mate sabola tanganna di ari Sabat, padahal di budaya ni Jahudi ndang boi mangula di ari Sabat. Alai gabe perdebatan. Nah, tapi diajak Jesus do, diarahon do hita laho mangantusi hal na lebih bagas taringot tu holong. Ai molo holong ni roha, sadihari pe denggan do ulahonon, molo holong, i do tutu. Goarna pe holong. Sadihari pe uli do i ulahononta. Jadi, antara budaya, antara adat dohot agama, unang dipisah, tapi bangunlah supaya saling melengkapi. I do sian ayat on na naeng tabereng. Tiruan ni Debata marhite rupa nang pangalaho. I do. Na pola sungkunonta, dia pangalaho ni Debata? Di Jesus ma taida. I do tutu. Jadi unang pola paliar hu hita manang na membenarkan adat kah, agama kah, ndang songon i ma. Molo sian roha na ias dengan ikhlas hita melihat, itu saling membutuhkan, saling melengkapi. I do ra na naeng sipamanaton, amang inang. Jadi jangan cari ke mana-mana. Unang talului tu dia Tuhan. Unang talului tu dia hadameon. Unang talului tu dia angka alus taringot tu na denggan. Alai hita ma. Mari kita mulai dari diri kita. Sebuah kebaikan, hukum kasih, ya. Supaya nanti kelak angka jolma na mangalului hadameon, mangalului angka na lambok i, bisa menemukan dalam diri kita. I do tutu. Taparade do dirinta na gabe hataridaan ni angka na uli na denggan. I do tutu. Unang gabe dohot hita bertengkar. Alai ingkon cobaonta do mambaen angka garis lurus. Nah, unang tabaen angka alus na gabe sipikiran. Nah, kan? Nah, unang gabe sipikiran tutu. Unang gabe menimbulkan angka mindset, angka pikiran na asing. Substansi masalah ndang dialusi, alai statement na asing gabe ditimbulkan. Nah, jadi gabe dua sipikiran. Nah, na sada ndang selesai, alai gabe ro muse sada nai, inna roha, ingkon lurus. Lurus hita memberikan sebuah jawaban. I do tutu. Boi manang na ndang. Nah, jadi dison do hita na gabe terkecoh sipata di angka na masa. Jala ni adat dohot agama i ndang berbeda i. Alai saling melengkapi. Molo sian roha na ias hita laho marnida. I do tutu. Ndang adong sala di adat. Sude diulahon adat i sian sihol ni roha do i. Laho patureturehon do i. Alai ndang dohononta sempurna. Alana na sempurna holan Ibana do, Amanta Debata. I do tutu. Jadi dalihan na tolu, manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhulahula. Ini juga bagus. Artina disi saotik naeng dohonon, sebenarna di na tolu on pe gagal dope halak Batak. Ndang boi dope hita ampit tota di dalihan na tolu. Boha do hita mardongan tubu, boha do hita marboru maradophon borunta, boha do hita maradophon hulahulanta. Hita unang pola marsiadu, artina saling koreksi lah. Bagaimana kita maradophon angka tuturta. Nah, dison pe hita ndang tuntas dope, nga ro muse nasehat yang paling tinggi kadarnya. Poda na paling mulia, aha ma i? Haholongi ma donganmu jolma dos songon dirim. Bah, ndang holan ranah ni keluarga be. Nga melebar be dohot angka jolma na asing. Jadi molo so manat hita laho mangantusi on, boi do terkecoh. Di sada sisi olo do hita annon bagak di mata ni jolma na asing, alai di keluarga hita hurang. Sebalikna, di keluarga hita dame, denggan, di mata na asing hona hata. Nah, jadi sangap di hita mamereng. Alani i, angka damang dainang, hal ini perlu kita luruskan. Dan cara meluruskan sebuah pemahaman adalah kembali kepada diri masing-masing dulu. Parjolo ma jo taauhon tu dirinta, ise do hita, songon dia do hita. Dung i pe asa tamulai mangaranapi. Molo taulahon sisongon i, dalam nama Yesus, ndang tartipu hita. jolma parjahat i pe boi tabereng. Aha na adong di bagasan roha ni jolma i boi taantusi. Molo di bagasan Jesus, molo di bagasan Tondi Porbadia hita laho mamereng angka jolma i. Porsea ma hita sian. Ndang tutupan ni Debata hatigoran i di angka na mauas. Alai ingkon di bagasan Tondi Porbadia. Ai margogo do tangiang ni angka partigor. Jadi marsitangiangan ma hita. Talehon ma kesempatan asa mangula Tuhan i. Asa mangula Tuhan i marhite-hite lomo ni rohana. Ai molo marsialusan hita torus annon, ricuh, gaduh, itu tujuan iblis. Nah, alai molo tabaen do angka alus-alus na mendidik, nah, dison ma dongan sibolis gabe busisaon. Busisaon do nasida, yakin ma hita. Angka na malo-malo mangkatai, angka na sai olo, ya, berbagai macam, ya, pendeta memukul istrinya. Ya. Jadi, jangan memuji, selain daripada Tuhan tidak ada yang mau dipuji. Ya. Jadi, adat do agama ingkon saling melengkapi, unang tapuji. Adat na tingkos, agama tingkos, jangan. Tuhanlah yang benar. Hanya saja bagaimana kita menghidupi kebenaran itu sendiri. Boha do hita mangolu di bagasan hatigoran i, i ma tahangoluhon. Unang tanilai, unang tapunten. Hanya Tuhan yang memberikan penilaian terhadap pekerjaan seseorang, terhadap hidup seseorang. Songon i ma jo amang inang na boi binaen songon mangkatahatai di hita. Di dia pe hita maringanan, i do tabo ni medsos on, marsirarian hita di bagasan lambok ni roha. Asa dapot angka na uli na denggan di pardalanan ni ngolunta. Mauliate ma di hita, sai tongtong ma Tuhanta Jesus na mangaramoti hita di ingananta be. Mauliate, horas bangso Batak.